Talo fal nei tūlau le asa Samoa usimal whaafonga le whaapoponga o tala lau le tio Polynesia. Tala tulilo mal palemene mana tula fono tau whaofi le mauta ai usimal whaafonga ele lango ale fionga le whaipule le tūmalo fleata tasi. Le fionga le tupufia, fionga whaumina o papo soa na ai oeti ile. Vaenga whaopufai o taita ia le malo ile nei taimi. Tula fono o tuina mai. Ia, malasau mga foi lau fionga le li palemia. E foi o meio social media. Ia o naina. O FOU fafitai ai no tonga atulo watale sa o mai mane fionga el FOU le mana. Ele ulo tanga tel meno o lo te talo ye. O te fa ma fana ye mo fa ma losi ye. Ama e al farme. Fafitai le malo. Na o te mo lo ba no. Te toalo e failo tong fit. A o te en ko lo tu tolo. Eu fa nga mai fo tanga telo wata. Eu não faço tudo isso, eu falo. Agora, pone. O maçani, me na me ona. E não me ona. Sabe nesse me ona. Peio me somali. Ele é fainha na minha. Ele é esse me fainha. É me si. O pô so wata ine. E tala no e tala tale ele fia. A me le me lá. Ela na. O te fa malo se tu foi lá ele tatu já tonu nei. A fai wa tofi tato wale, ele tunu, e na sa. Wa o tone, ia a tato te lo foi lumlai po ai tofi maile, tu langole. Lo te ingol malo, a tato malo fatas. Mau pe ana fa pe ia sa me fa maneta. Ina ia ma fai le fai se me fa maneta. Tato te fa ngalo ia mea. Tato lumana. A tatu ho e whamesinonga e whai mai whamesinonga tau no tatu, a tatu tai tai le tu. Whai a tatu le tau no tatu. So mea ai o tua nai tai au, mai fwoi neo faulas. E le whamata whauloso leo. A o te whaftai na o fionga i le whongftalai, ina wea tu mai lava noa. Ia, e mwhai e no, to e sea pe a whai marolo, i no nisi fo tutua nge le malfia. Ia ai wae, ola upuna sa whai lis fwoi maliwa matunu. Ele o tele o tau sangal me tau o tangata. A o le tele o na o ngā. Ele foi se o ngā e tele tau sanga ele se me o whaida. A le tele o ngā o tangata e whatino ele a inga ma le nungu ma le tūmalo ma Samoa. O tangata pitusiri na o ngā. E leile o mai leoti. A lai tele mea na o ngā sa tatu whaida. O lau te talo. E alo whale atu e whamoe moe le palmeni. Ele ese ina ese ini. Le fionga whaumuina o papo, o le tumalo whaleata tasi malana langolango, i le tula fono tau whaofi. O whapeon whatalano ina i le pale mene ma whaawa wai i le so. Tala tuliloa, wa lea mawhailava ona toi lele mai le Samoa Airways le na whaina i savili malolo sil malai valelo fitiu tamanua Amerika Samoa i le lua vai aso talwai. Ina ua oso i tua ma le malae ma whai nailo na pito i luma, i le pā o le pao, a fia le pea pea, ma isi vaenga na whaaleanga ino le waa. E la isa isi na mau wai sa soi fua vanga na le pase se totasi na manua matoe manuia. Ai o le valele le taimi nei wa amatai ngā ruenga la vea i peo nsau no le ofisa sili, le sunga whaua o fatu tielu na o tātou silingia taluai, e malanga mai insinia mai kanata, o le company na la tau whaafou o le valele. Peta inta uel pulengon mlai valele Amerika Samoa na o tātou silingia foi. O le valele sa whaia iai so enga il mafu angol whaale tonu. O le vaaleana whaatoa umalo na ngānuenga whaafou e whaitau miliona. Lua mai aso tano na toi wheanua ai oso i tua malmalai valele. Mwhaata whai lava a o whaia so enga ale pulengon mlai valele a Amerika Samoa. O whaamautino mai el tātou paanga, o le vaa ele mwhai o na toi lele mai i Samoa ilo na tūlanga a fia o iai. Mga lulu e insinia po tangata poto whaapitoa mai kanata. E whaatino le lato ngā ruenga TALA whengai mō le saunga le mua tangata umaa. Anisi o TALA, o lo whaamalo sia mai pia whautuanga o le pulenga o fui mū. Mō le tunu e whaitete mai le whaatupuina o seafi, talu e lua lava mū so o le motele, i le vai aso talu ai. E pe o le mūlen tupu mai samalai ulu le so valu au kurso le stonai. Ai vai aso mulmuliane aso sfulimo le stonai foi. Ai toe mū lava le vaenga lava le o savai. Ma mana o mi ai se ngā ruenga whaatino mo le tau fia
o le nā afi mai le sosolo. E se mai le isi fo e mule na tupu mai fale alupo, matali atu iai. O nā wha le tonu uma na wha taalise atu iai le au whai ngā ruenga mai upolu, i le whai ungol mai aso na te nei. O nā wha le tonu uma na wha taalise atu iai le au whai ngā ruenga mai upolu le whai ungol mai aso. E au fi ai fui mu e se fululua, o loli e lua, ma mea whai ngā ruenga e wha o ngā o le tāpenanga mo le wha moe moe, ma le au wha salalau. Sa toe wala au fo i le au whai ngā ruenga umalawa i sa la whai, mo le ngā ruenga a o tali tali ai le taunu uatu le susani atu upolu. Mo wha o ngā i nei fo i le fesa, e mea po e ata mai le ea bo le drone, e ilo le lei ai whanua ua a fia le afi, mo le anga i tonu iai o le au whai ngā ruenga peitai. O le ngā ruenga whai whaatasi a fui mu atu i upolu masawai, lea na taunu umanui ai le whaamuta o le afi, tau fiofi mai le solo, i le whai ungol vai aso taluai, i le whai ungol vai aso na te nei, e pei o wha peona li putia, e le pulengo le ofisa fui mu. E se mai le whaafonga i se vai ngol fontanga le palemene le aso nafi mal tau suia inga, i to tonu le vai wha upwhai, o lo o taita ia le malo i le taiminei, ia na minista ma sui minista. O mana whamanuia i le whionga le li minista, o ma whaina whamanuia i le whionga i le li suatu sili, au le nei tai au, ngā tau whamari atu i lau whionga i le li whaipuli. Lau whionga atu ia, ua fuatongi le toa, i auru whale mai le fia rori. O leo wa tātou mawhota, ma tātou miritino, ono le toa wha, na a e le whautautanga, lauto malo, e te whio mai nei e la lango le whainga malo, a wale tautua ina o Samoa. O mamana, tanga iai ai o le tai, o le whiau folo le tai au le nei, tātou teritonu le tātou walawina. Ma o le tātou walawina, o le manuia le nā mai le tua. O te whangaina fo i le nei awanoa tāua, lau o whionga i whonga whetalai. O te whailo ai atu ai, le whaafonga mai e Samoa, mai se leo fia le nei pale mene le nei tai au, toi whetu na inga uma o tō whinga o le kāpeneta. O nau tūlanga ua tūlei mai, o manatu ai, tātou te whetu na i muni au, i le me siri na tala whengai, i le nei taimi a uauli ai le se fulu masina, talu o na tūla i le whainga malo. O nau tūlanga po i whesuia ingo i ungo whaamsinonga, o toi whetu na i ai le kāpeneta e whapea. O whamaunia mai la se lus furuono me lua pe lus furuono. O whailonga alo ia ma le tōwhia o le whionga ia Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. E na te tau aveina le tofi sui pale mia se ia mai a inena foinga. Ina ua mai ai le whamau iese o le whionga ia Honorable Telupe wa au tele po murinuku o na semo o na whai unga al whamsinonga. Le so fo i leo tofi ai le whionga ia Honorable Te Apeato e vema minister ka peneta na te tau aveina le mtanga luenga le fono ofa i tula fono ma le komisina o sulfainga. Le so fo i ua tofi ai le whionga ia tu ia pua fuatongi le toa e vema sui minister i le mtanga luenga o le fono ofa i tula fono ma le komisina o sulfainga. O nisi e whetunga ina mtanga luenga pa la tonga al malo. Mumua. Komisi o ngā luenga al malo pisasi. Le atu inatu le whionga sui palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. O le komiti o le whaatulangana o tatongi le malo. O le atau ave lea e le whionga sui palemia. Honorable Muripola ana Rosa Ale Murio. Tolu. Ulenga o tina imu, ma wha velave tupa fo sei fesa. Le tau veina lea le whionga le minister o soi fua malo loina. Honorable Va'awao Salu Ulofpo. Sa, pala po putonga me tau whale, Samoa Housing Corporation. La tu inatu le minister o ainga, maangap sotai, Honorable Moifa'awo Julius Akui. 5, no whaanga whapitol toi fuata ino tupulanga talavau. Olo Manu Center. Le atu inatu le whionga le minister o ainga mafsota inga. Honorable Moifa'awo Julius. Ono, Committee Scholarship Committee. Le atu inatu le minister o aonga manganu. Honorable ai ono Aleki Ekeloma. Fitu, ulengo whafoino kasino mata alonga whaitupe esesi.
Camping Control Authority. Ratu inatu le Minister of Pisinisi Malaman Malepa, Honorable Fata Ryan Schuster. Lalu Committee of Petpatinga TAP, Ratu inatu le Minister of Pisinisi Malaman Malepa, Honorable Fata Ryan Schuster. Tafayo FOU la fengai malparbia. Momoa. Tangalwenga ungalwenga felawenga matina SS. MWTI. Lua pulengar suabai. Samoa Water Authority. Tolu falabro tonga malosi tawletise EPC. Fa pulenga tawafu mataulanga. SPA. 5 falabro tonga tawva Samoa Shipping Corporation. Ono ulenga tau felawenga le lawelele LTA. 7 company ba Samoa merpifala sa. Palu ulenga mlaba lele Airport Authority. Iba company ba lele el Samoa Airways. Isim tafayoi ba le sabili Shivo Aviation. Fufuanga mo pulenga no fuanga taulanga puma mal Pacific Forum Line PFL. O Minister langolango mo le Palmia. O mua Honorable mo FOU Julius. Lua le fionga ya bui inga sione inga. Tolu to faya tau tu ave se yuli la faitele tai titi baloanga. Maleluna fa to faya siata to vui tafu. Minister langolango mo le fionga sui Palmia. Honorable Paunga, te matapu itala lelei Paunga. Minister langolango mo le Minister elele, mafunga panua. Honorable Fesolai Apulu tusiupu tungamala. Lawa fionga le fonga fitalai. O fetuna inga na le tatau kapeneta. Wa manatu e tatau o na fetunai. Ina yaso le FOU ma yalu le au ta feloa ta penanga le tatu whainga malo. Le fionga le Palmia la au le mali e toa. Pulata i vau le watea, pulata i vau Forse Schmidt. E le fontanga al Palmene o whaanga soloi nei ai o tala nao nei tu lama lau le tio Polynesia manuia toenga o le nei fo e salulu.